Madam, misie, bonswar, bienveni dan sa zournal la. Somer de sa edision la. Enn avertisman siklonn klas 1 an viger lor Moris depi gramatin bat siray pou kapav reprezant enn menas potansiel pou Moris dan bann ler ki pe vini. Selon tou bann probabilite, bat siray pe evolie an enn siklonn tropikal intans disi inpe ler, pei pou kapav pas an alert de demin. Pou etann lane skoler 2021-2022 ziska novam 2022, tou bann lexamen finn egalman repouse de oktob, novam ou de sa lane. Ek dan Rodrig ena 637 ka aktif COVID-19, enn sif kominike par High Powered Committee azordi. Deor, sa fer 2 an depi ki Lorganizasion Mondial Lasante ti deklar lirzans de sante piblik porte internasional an rezon propagasion COVID-19. Nou koumans sa zournal la avek sa warning siklonn klas 1 ki an viger lor Moris depi gramatin, letan li pe res sou linflians siklonn Batsirai ki pe deplas li dan enn direksion zeneral ver lwes, selon lastasion meteo Vacoas ki pe swiv trazektwar siklonn de pre. Batsirai pou kapav reprezant enn menas potansiel pou Moris dan bann ler ki pe vini avek bann rafal plis ki lord 100 met, 100 kilomet par ler demin diran lazourne. Bann detay avek Usha Mossay. Moris finn pas an alert siklonik depi 10h30 se matin. Ena enn tan vante, mi kouver avek bann lapli epars dan lansam de pei. Stasion meteo de Vacoas, li pe swiv levolision de trazektwar de siklonn Batsirai. A 4 er, nou finn remarke ki Batsirai finn ralanti. Donk, mintnan, li pe bouz dan direksion zeneral de lwes, an anviron 13 kilomet par er. E la, nou pe atann ki, inpe pli tar dan lanwit dozordi mem, li pou koumans inflesi ver lesid. Piblik li konseye de pran tou bann prekosion neseser. Bann otomobilis sirtou bizin double lavizilans lor larout. Nou pe atann ki letan pou gate davantaz a Moris apartir de lasware de demin. E biensir, merkredi osi, letan pou pli gate ankor. Kot merkredi, mem zedi, nou pe atann inpe pli boukou lapli, enn letan inpe pli vante. Nou pe atann ki li kapav pas a enn distans danviron 170 kilomet le pli raprose a Moris. Me sa, li kapav sanze, tou depan so inflesisman. Nou trouve ki Batsirai, se bann divan tre for, li trouv bien pre avek so sant, dan enn reyon anviron 35 kilomet par er. Donk, le risk gagn bann divan siklonik, li inpe minim. Par kont, si Batsirai inflesi inpe plis, lerla nou kapav gagn bann divan ki kapav depas le 110, 120 kilomet par er ziska merkredi. A note ki lamer pou bien move avek bann oul de 4 a 5 met e bann sorti an mer, donk, dekonseye. E selon tou bann probabilite, Batsirai pe evolie an enn siklonn tropikal intans disi inpe ler, pei pou kapav pas an alert de demin. Formasion finn sanz so trazektwar e tou bann model indike ki li pou intansifie ankor e pou ler Sin Brandon li menase direkteman, pe atann bann kondision siklonik demin gramatin. Sa bann 12 dimoun ki ti trouv lor lil Raphaël ek lil disid, zot an sekirite, se lasirans done a prezidan Komite Kriz National Risk Reduction Management Centre, vis Premie Minis Anwar Husnoo finn prezid azordi apremidi enn reynion avek tou bann sekter esansiel. Sa kominike aster la, an rezon move letan lor lil ek avek lamenas siklonik, Minister Dezar ek Patrimwann Kiltirel dan leregre pou bizin limit komemorasion 187em aniverser labolision lesklavaz a so pli strik expresion. Seremoni ofisiel ki pou fer Le Morne demin, mardi 1 fevriye a 10 er, an prezans Premie Minis Pravind Kumar Jugnauth ek lezot personalite, pou limite inikman a enn depo zerb devan moniman Larout dezesklav. E enn lot kominike, me lames ki diosez Port-Louis, ki komemor demin labolision lesklavaz dan Moris, pou selebre dan legliz Seigneur de la Pêche Miraculeuse dan La Gaulette. Lapres napa pou kapav asir enn kouvertir de sa selebrasion la an rezon de bann restriksion saniter e par konsekan, MBC napa pou retransmet laseremoni a laradio kouma abitie fer sak 1 fevriye. Levese informe ki lames pou retransmet inikman lor lapaz Facebook Kapav Lemedia. Nou ti pe dir li dan tit, pou etann lane skoler 2021-2022 ziska novam 2022, tou bann lexamen finn egalman repouse oktob, novam de sa lane la, ek vis Premie Minis ek minis Ledikasion ti fas a lapres zordi apremidi. Leela Devi Dookun-Luchoomun finn deklare ki se enn desizion gouvernman apre analiz rapor komite teknik minister ki finn soumet lasemenn dernier. Selon sa dokiman la, bann zelev pa ti al an klas an prezansiel zis mwayenn 44 zour ek apepre 50 poursan program letid finn kouver. Minis afirme ki bann zelev bizin readapte a retour dan klas pou mie prepar zot pran par a bann evaliasion. Lane skoler pou repran kouma avan, setadir depi zanvie ziska novam apartir zanvie 2023. Nou propoz ou ekout laminis Ledikasion. Le gouvernman finn desid pou etann lane skoler 2021-2022 ziska novam. Dezieman, pou repous tou bann assessment, bann lexamen ki ena de grad 1 a grad 13 a oktob, novam 2022. E la trwaziem desizion, se le retour ver le kalandriye ki nou ti ena avan Covid, setadir zanvie a novam, apartir de zanvie 2023. Le rapor teknik ti pran an konsiderasion sertin pwin. Premierman, le nomb de zour lekol an prezansiel ki finn ena depi le debi de lane skoler, nou trouve ki premierman, finn ena selman enn mwayenn de 44 zour an prezansiel pou le de trimest, le premie e le segon trimest, ki fer apepre selman 39 poursan di nomb de zour ki nou ti pe atann, parski se 44 zour sir 112 zour le de premie trimest. Le komite finn travay sir le curriculum coverage. Avek lapor online teaching, kan nou get le syllabus coverage, li tourn otour de 50 poursan. Nou finn osi ena bann diskision avek bann stakeholders, les enseignants, les recteurs. E le komite dir nou ki lamazorite de zelev, zot leta de preparasion pa korek e lamazorite de zelev pa pre pou pran lexamen de fin dane dan kelke programe pou mars, avril. Nou konsian osi ki ena enn sertin nomb delev ki'nn fer lefor, ki'nn anvi pran lexamen an avril. Sa bann zelev la, tou kom sete leka bann lane presedan, pou kapav pran lexamen, me, biensir, priveman. Sela pou la Form 5 kom pou Higher School Certificate. Selman, li inportan ki mo dir osi ki le kour de Lower Six pou koumanse an zanvie 2023. E set ane si, exsepsionelman, le gouvernman pou ofer le sibsid pou bann zelev, pou bann kandida ki oule gagn zot sibsid sir le fees lexamen an zin. Me selman, mo bizin souligne ki le program de sibsid pou le fees lexamen, li aplikab a enn elev ki enn fwa. Le scholarship listing, le laureate scheme pou aplike pou lexamen ki pou ena lie an novam. Nou finn deza diskit avek Cambridge, Cambridge finn dakor pou repous lexame ki nou ti ena pou fer an zin a novam 2022. Tou bann regleman ki ena tre a laz ki kapav res a lekol, a laz admision, tousala nou pou fini pran konsiderasion, nou pou amenn bann regleman ki bizin. Enn lot kominike, asterla minister Lagro-Indistri ek Food Security ki anonse ki an ka siklonn klas 2, National Parks pou ferme a piblik. Donk, National Parks pou ferme a piblik an ka ki ena evantialite enn siklonn klas 2. Nou koz bann sif COVID-19 dan Moris, 135 ka COVID-19 finn anrezistre sa bann dernie 24 er la. De pasian finn admet dan New ENT Hospital ek 24 dan bann lopital rezional, alor ki trwa pasian finn gagn desarz. Ena 932 740 dimoun ki totalman vaksine asezour. Lor vole politik, demision Nira Sibaron, ki finn demisionn de tou bann linstans MMM avek enn efe imedia, kandidat bati a bann dernie eleksion 2019 dan sirkonskripsion 8, Kartie Militer Moka, finn fer lanons pandan enn konferans de pres dan lotel Suffren a Port-Louis gramatin. Selon ansien manb biro politik MMM, se sirtou bann negosiasion aktiv ankour ant MMM ek Parti Travayis ki finn motiv so desizion ek li finn kalifie bann negosiasion kouma enn defet pou bann prosenn eleksion ek enn laont. Reportaz. Militan depi 10 an, Nira Sibaron pe kit MMM. Li finn exprim so dezakor anver bann negosiasion aktiv ki ena an se moman ant bann Mov ek Parti Travayis. Li pe dir ki plizier manb dan MMM pe santi zot parey an se moman. En 2021, le leader du MMM, Paul Bérenger, ti kont ki Navin Ramgoolam vinn Premie Minis. Zordi, an 2022, le mem Paul Bérenger pe dakor ki Navin Ramgoolam vinn Premie Minis. Mo trouv sa enn mank di respe anver bann militan. An 2014, ti mem zafer. On, off, a plizier repriz. E nou tou kone ki rezilta Travayis e MMM ti amene. Sete enn erer drastik ki MMM ti fer. Donk, mo refiz pou et on board pou al refer bann militan viv enn soufrans parey, enn defet parey. Li vremem tris ke le leader du parti MMM, Paul Bérenger, pe repran enn direksion parey. Kouma mwa, boukou militan osi inn fatige avek volfas e divers direksion du leader. Nira Sibaran, ex-manb Komite Santral MMM, finn soumet so let demision le 30 zanvie a lider parti la. Nou trouve ki MMM inn tom dan laont e pe mandie pou fer lalians ek Parti Travayis. Donk, ankor enn fwa, se bann militan ki pe soufer. Komie letan ankor, nou pa kone. Militan pou sakrifie zot ankor, nou pa kone. E a ma konesans, boukou militan konsian ki zot lavenir sonb. Ansien manb rezional MMM dan sirkonskripsion nimero 1 pe dir ki pou linstan, li pe pran so distans ar politik aktif. Se demin ki pou fer lexersis dekont de bann lavwa de bann biltin de vot dan sirkonskripsion nimero 19. L-Acting Master and Registrar Lakour Siprem pou ena responsabilite siperviz recount ki pou fer dan kolez JMD Atcha dan Port-Louis, pou proklam bann rezilta dan lekol Notre-Dame des Victoires dan Rose-Hill e plizier inite lapolis pou mobilize pou asir bon deroulman de sa lexersis la. Lapolis tenir presize ki napa pou otoriz okenn rasanbleman ni litilizasion dronn dan sa de landrwa la. Pou ena bann deviasion routier ki prevwar egalman demin dan bann alantour de sa de etablisman skoler la. Reportaz. Recount bann biltin de vot pou sirkonskripsion nimero 19 pou fer dan JMD Atchar State College dan Port Louis demin 1 fevriye. Boner demin gramatin, bann bwat ki ranferm bann biltin de vot pou asemine depi Special Mobile Force dan Vacoas ver Port Louis. Apart SMF, konvwa ki pou sou fort eskort polisier, li pou konpoze entre autres de bann komando arme de NCG, bann manm Electoral Supervisory Commission ek Electoral Commissioner's Office ek Special Support Unit. Pou nou, lapolis, depi 4 er, 5 er dimatin, nou pou deza koumans aktiv nou bann efektif de la SMF pou kapav anbark sa bann irn la e nou pou desann a Port Louis. Nou ena enn mobilizasion tout azimut de nou bann efektif. Sel bann kandida ki konserne e bann azan de sa bann kandida la e, biensir, bann ofisiel de l'Electoral Commissioner's Office, zot pou ena akse. Depandan de la sitiasion, li for probab ki ena bann semin ki pou ferme a la sirkilasion e pou ena enn plan de deviasion ki pou met an plas. Okenn rasanbleman pa pou otorize le jour du recount, ke se swa osi pou la proklamasion des résultats. Non pli, nou pa pou otoriz okenn defile ou rali. Proklamasion bann rezilta pou fer dan lekol Notre-Dame des Victoires RCA a Rose Hill. Lapolis rapel piblik ki li interdi pou fer vole ou pou servi enn dronn dan lespas aerien sitie dan enn perimet de 500 met otour sa de etablisman skoler konserne la. Tou kontrevenan riske enn penn lanprizonnman ki pa depas 12 mwa ek enn lamann maximal 10 000 roupi. E nou ti pe dir li o komansman sa zournal la, selon tou bann probabilite, Batsirai pe evolie an enn siklonn tropikal intans disi inpe ler, pei pou kapav pas an alert 2 demin. Formasion finn sanz so trazektwar, tou bann model indike ki li pou intensifie ankor. E zordi, se prezidan Komite de Kriz National Risk Reduction Management Centre ti an reynion. E nou ekout vis Premie Minis Anwar Husnoo. 2 er zordi tanto, pou lapremier fwa, ti pe trouv sant siklonn la bien lor zimaz. Se enn eleman nouvo depi ki Batsirai finn kit leparaz Rodrig, e sa, li sifi pou lans enn lalert. Li fini sanz so trazektwar, li nepli pe deplas wes-nor-wes, e aprezan li pe deza antam zisteman sa viraz ki nou pe atann la. Si nou gagn enn siklonn tropikal intans a anviron 170 kilomet, sa reprezant efektivman enn menas. E si tou sa persiste, li presize, tre probableman, tre probableman, demin matin a 4 er, li pou enn klas 2 a Moris. An atandan bann rafal, tou regar pe tourne ver Sin Brandon, kot ena 12 dimoun. Lor traze Batsirai, Sin Brandon li menase direkteman. Laba bann aktivite lamer finn arete e demin gramatin, lil pou resanti bann kondision siklonik. No? We are in regular touch with them, including the people from the Raphael Fishing and from MMS. They have their sheltered buildings there. NEOC, li orkestre tou bann aktivite ki pase dan, ki li dan, mem nivo Agalega, mem nivo Rodrig, tou nou an kontak avek bann la e nou ensure la ki bann prekosion dizaz e tou bann zafer ki bizin fer, zot pe respekte alalet. Komite Kriz Sant Nasional Zestion Katastrof finn reaktiv tou bann plan daksion bann sekter esansiel. Sitiasion la demande, boukou dimoun pe vinn dan refugee center. Nou pou kontrol le nomb de personn ki pe rantre e si bizin divert some refugees pou bann lezot sant, nou pou divert zot. Nou diskit la sitiasion o por, parski si siklonn la pou pas dan le nordwes de lil Moris, li pou afekte nou por osi. Mwa, zot kone ena enn plan de vaksinasion. Boukou dimoun pe pran, pe al fer vaksin pou linstan la. Petet nou bizin reschedule sa bann vaccination la. Zordi tanto dan Port-Louis, bann lari ti pe res anime, pa ti ena nanye ki pe indik enn siklonn dan leparaz, zis divan ki ti enn tipe pli for. E alert siklonik ki ti anviger lor Rodrig finn leve depi 10h10 gramatin. Batsirai finn pas a so pwin pli pros ar lil apre minwi. Batsirai napa finn koz okenn dega dan lil, me li inn amenn inpe lapli pou pli gran boner de bann agrikilter. Zot pe prepar zot a regagn zot karo. E sa sif konsernan COVID-19 dan Rodrig ki kont 637 ka aktif COVID-19, swa 119 ka anplis par rapor a yer apremidi. Se seki resor kominike ki finn emet par High Powered Committee lor COVID-19 azordi, e komite ki invit bann Rodrige mintenir bann zes baryer, res alekout de bann konsign ki emet par bann otorite. Ankor enn fwa, komite de zestion COVID-19 finn felisit lapopilasion rodrigez ainsi ki bann frontliner pou zot kontribision dan konba kont COVID-19. Nouvel deor aster la, depi le 30 zanvie 2020, Organizasion Mondial Lasante, OMS, ti deklar lirzans sante piblik porte internasional an rezon propagasion COVID-19, pli ot nivo dalert saniter, dezan apre, lapandemi kontigne boulvers lemond. Nouvel letan aster la, enn avertisman siklonn klas 1 an viger lor Moris, enn avertisman siklonn klas 1 an viger lor Moris, deziem biltin de siklonn ki finn emet a 16h10 an sa lindi 31 zanvie. Pandan sa bann dernie ler la, siklonn tropikal Batsirai finn ralanti avek enn deplasman dan enn direksion zeneral ver lwes. Presion o sant siklonn li estime anviron 964 ektopaskal ek bann rafal pre kot sant 200 kilomet par er. A 16h, siklonn tropikal Batsirai ti santre a anviron 690 kilomet o nor-es Moris, an latitid 16 degre sid ek longitid 63.1 degre es. Siklonn tropikal Batsirai pe deplas aster la dan enn direksion zeneral lwes, enn vites anviron 13 kilomet par er. Ena bann indikasion ki siklonn la pou inflesi ver lesid ek li pou antam enn trazektwar lwes-sidwes apartir aswar. Lor sa nouvo trazektwar la, siklonn Batsirai li reprezant enn menas potansiel pou Moris. Enn avertisman siklonn klas 1 an viger lor Moris, li konseye a piblik Moris mintenir bann prekosion preliminer, letan pou mi kouver avek bann onde pasazer, sirtou a les, o sid ek lor plato santral, lesiel pe vinn gradielman niaze avek bann avers epars demin gramatin. Enn fort degradasion letan li prevwar demin dan lasware. Divan pou soufle sid-es a enn vites danviron 40 kilomet par er avek bann rafal 90 kilomet par er. Divan pe ranforsi ankor demin pou atenn bann rafal lord 100 kilomet par er pandan lazourne. Lamer pou bien for avek bann oul 4 a 5 met sorti an otmer. Zot dekonseye. Leve soley demin 5h53, kouse soley demin 18h53. Madam, misie, sa zournal la fini isi. Mersi pou latansion. Bonn sware lor bann senn MBC. Orevwar.